Thank you. Pinaka parupaning atur, dudayang titiang ngaturang pangastungkara. Om awighnam dirghayurastu namo sidam. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur sembah. Drama Gong Jala Pramana, Duta Kabupaten Bangli. Angayu bagia manah titiang. Pinggalihipun nyuksemanyang. Duaning sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong kadi mangkin. Inggih. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin. Boya wénten tios, inggih punika Manik Gesik Sinungsan. Manik Gesing Sinungsan. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, ida dané sinamian, aturin titiang nyaksiang ping kalih miarsayang malih kapospos. Sakémaon, sadurung punika banget pinglungsur titiang ring Sang Meraka Sujati sané pawikan pradnyan ring sesolahan drama gong puniki. Ledang icénin piteket-piteket, mangda nénten anggén titiang sasuluh rikalaning titiang nglanturang drama gong puniki. Inggih. Kadi asapunika atur pangaksaman titiang. Titiang saking seka drama gong. Ping kalih ida dané sinamian ngamangguhin karahayuan. Dirgahayu. Dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Peken Bangli meli karton. Peken Gianyar meli udeng. Hei penonton, perkenalkan saya Kenyar, pemuda paling ganteng. Sombong ini. Peken beli udeng. Saya berikan mereka tuh. Benar memang ganteng. Tapi sayang cara celuluk. Cara apa lagi, Bang? Cara celuluk. Yén cai maan wada nyama, yén lega san keneh ciné. Dinawa. Jelék orang ci celuluk, eh? Yén bagi cang, jelék celuluk itu. Pang tawang ci. Kaling renga. Nas lengar. Isi bok lantang. Ijane longit do. Itu kan menurut cai. Dinawa. Manani sungsung-sungsung ida dané ini, termasuk cai. Gimana? Kadén ané macaling renga. Nas lengar, bok lantang, ané kerecang. Lo betul lo pada sungsung. Saja deh, sing kemu pikiran cang. Sejelék-jelékné pasti ada mesti luné. Pasti itu makanya tuh, mas waduh gitu. Nah, dengar. Cang berpikir ling tuni. Kadén sing ada nak mabalik. Tiap daso main dusun. Good morning, Surabaya. Yang baju kuning pacar saya. Kadén cilik isu. Oh. Morning, selamat pagi. Yang baju kuning, sing magigi. Aduh, selera cai ini jangan sing magigi, magigi. Jangan medit, ya, nih. Oh, jangan medit, jadi magigi. Motor sing medit. Lu pokoknya aja, Bang. Good morning, selamat pagi. Yang baju kuning selalu di hati. Iya. Apa orang sih jadi ini? Oh, sih. Aduh. Jangan anu, tapi orang si jelék cang kayak gitu, nak kena cang lu, mengharapkan di Surya Kencana sih gitu. Ini mau untuk program Sang Murdani Jagat. Aduh, program Sang Murdani Jagat. Aduh, sing tawang sih. Sing. Ini semua angin ke bawah. Giat kumpul PKK apa tawang sih? Nah. Oh, tawang sih tuh. Sengket tuh, kan? Rama istri ini jam 6 subuh kumpul lakar meresik. Jam 6 apa? Oh. Sing ada libur, Pak. Sing meresik. Ibu ngawinan jagat di dini pelemahané di Surya Kencana. Oh, bersih. Asri. Asri. Oh. Jani pang tawang ci. Hah? Ulian program ini subuh kurang cangé semangat. Jam 5 ya subuh bangun sepupu kan. Nok malu jam 5 bangun. Pang tawang ci, kurang cang jam 3 bangun. Jam 3 bangun? Kemudian? Ngencah. Jam ngencah? Pulas. Kadén men kel nyampat jam 3. Kali kéto nyampat, lulu sing nepuk aku kurenan cang. Aduh, né pang tawang ci. Ulian program Sang Murdaning Jagat ning kurenan cangé bangun kepupungan jam 5. Jam 5 bangun. Jam 5. Baru bangun yo, suba ngadap-ngadap yo, ngalih-ngalih, panggul kukul. Men dija jam panggul kukul kurenan. Sampai pules sana jam panggul kukul sing nepuk yo. Gua ngalih-ngalih juga menong idam tawang ci. Hah? Idam gadang-gadang. Hap. Wah. Ngakak ya bedet. Kok bakat panggul kukul, bakat panggul kukul ya. Tapi jam menjerit, aduh, aduh, jam. Adi kata ci. Ternyata panggul kukul cangé cakep. Men kéngkén, San? Terpaksa. Terpaksa kukul. Nah? Tawang ci munyin kukul cangé. Kéngkén munyin. Tepuk cangé. Oh. Tok, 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 tok. Sing ada munyi kukul tok, tok, kéto cara ci. Engsap cang melihat kaman kulkul cai. Kulkul itu makaman. Makaman kulkul cai. Ulang cang, anu, bin nepek kulkul cang, pelit cang lu kaman ni. Hah? Ah, tepek cang kulkulé. Ini tepek ini. Bin, ini munyi dong, Ci. Ting, ting, ting. Sing anu munyi malu tuk tuk, jani ting ting. Tawang ci. Tawang ci kenapa ting ting? Eh? Nak ting lakaré. Ting lakaré kulkul ci. Yang mari ada lakaré kayu sing lakar kulkulé. Yu, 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 gitu munyi kulkulé. Mana yang kulkul kayun ciné ajak kulkul ting cai tepuk kamu munyi? Tahu ci? Ini munyi nih. Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting. Kang tawang ci kulkul pekakan cai jumah lé. Kéngkén, kéngkén munyi kulkul ci. Epek. Epek, epek. Eh, cadung ni kulkul epek, epek itu. Semangat cang nepek kulkul kanti belah kan ini. Oh. Makanya bek, bek, bek gitu munyinya. Oh, iya. Kanti belah nih udah semangat sih nih. Oh. Saja no. Nak nyalanang program samurdaning jagat harus semangat. Semangat. Coba ngawinan gini apa nih? Asri apa Widan ini gitu. Nah. Coba lu cang sebenarnya stres. Apa kesetresan sih? Jangan jadi tuh lagi stres. Uli 5 bulan latihan. Oh. Baru man tampil Ci Dori. Aduh. Jadi kéné lah, libur ya? Oh, libur. Nah, cak libur. Ah, libur nih. Man? Betulan mau masuk udah deh. Libur. Ngibur. Oh, ngibur. Ngibur. Ngibur ya, nih? Ah, ngibur. Ngibur apa ya, nih? Magending ya? Gending. Magending, tapi pengisi Indonesia, isi Bali. Aduh, ya. Mau kawin, nak kawin. Ah, kawin, waduh, hasil rap. Aduh. Wah, wah, begitu bohong. Ini dengan nasanya. Oh, magending, magending nih, magending. Di Indonesia aja Bali nih. Di sini itu nih, bahasa Indonesia. Oh, Bali. Pengisi ngajagang dik, pengisi keindonesiaan dik. Nah, begitu nah. Apa kegendingan sih? Pas cang cek belum keranjang lah gending. Kang Iwan. Nah. Kalau cinta sudah membara. Ah, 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 ah. Lu barkian jadi. Jatah makan tuan, Kang. Kes latihan anak sing misi gitu. Nah, ada nih, Kang. Yéning tresnané suba ngendih, puun, puun. Adi misi puun, puun, tapi. Apa orang ci maru? Kalau cinta sudah membara. Aha, aha. Yén membara, kan puun. Ngendih yuk, puun. Untuk pasar kidul itu buat ngendih. Puun membara itu kan puun. Halo, halo, kan sing artian. Udah ruwet, ruwet bumi instan karo jani. Apa ini? Kesal nih. Rindu jadi menggebu-gebu. Tani bukan kawan. Nah, celuluknya ini lengar jadi. Kita ruwet, ruwet gitu. Nah, dengan Kang. Apa? Nah. Kangen dadi maubar-ubaran, melaib-laib. Melaib-laib, udah. Oke, kan, baru. Rindu jadi menggebu-gebu. Oh, nak menggebu-gebu itu kan maubar-ubaran, melaib-laib. Ai, halo, halo, gitu. Halo, ternyata. Hah? Janji-janji seribu janji. Ih, ih, ih. Lalu, metut, metut, tilu, metut, metut, metut. Soleh-soleh. Tadi misi metut-metut tadi. Metut kami pada janji. Wah. Udah ruwet-ruwet. Metut sih pada janji. Oh, udah angkat tangan. Main metut. Yang penting ngibur. Main asal itu ya. Jangan dulu itu. Lalu angkat tangan tuh. Kalau ada Kalau ada. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Bernyanyi walau bukan dangdut hati, yang penting goyangan hati. Asik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy, happy. Suka, suka. Sound, sound. Sedeng demen aja magending. Suka sound udah. Sound iber. Ben? Oh, suwun. Tengahin nih. Saju, tengahin, Kang. Sama kayaknya dari swadarma di raga dari pasangan. Nah. Ayo, tampilin. Nawang matur titiang Ratu Déwagung. Ratu angob titiang ngantenang ring pamedal Palungguh Cokor I Déwa sakadi mangkin. Yéning nirgamayang titiang, tan bina sakadi Sang Hyang Semara, yukti mawibawa, prabawangan Palungguh Cokor I Déwa. Kakantenang panjak-panjak Palungguh Ratu. Matur sisip titiang Ratu, Bapak. Madaging pisan sakadi atur nyaman titiang. Durus, durus mawacana, Putu Agung. Paman, parekan gelah matur nuwun. Paman kenyar, itu masih Paman Tunggil. Tan marirasa angayu bagian kayun gelah. Cini mawanan, buka akéto, rih, pertiaksa cingak gelah. Penangkilan Paman napak sayaga, pangubaktin parajana, ajak makejang, pakedék, pakenyung, paras, paros, sarpunaya. Wastu paripurna kayun gelah. Paman, né sanget sandang idi gelah. Dunya Paman, besanget amuji-muji nyumbungan angan gelah. Cap linging sastra, tan ana wong swasta nulis. Kadén kéto nyen Paman. Boya ja kadi asapunika manah titiang Ratu Déwagung. Punika wantah anggén titiang pertiwi tur maning napi sané atur ningayang titiang. Wantah kadi asapunika kasayuwaktiannyané. Duh kapan titiang purun ngawi-ngawi Ratu Déwagung. Patut Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa nauhin titiang sareng kalih. Durus-durus kélén titiang pawacana Ratu Déwagung. Paman, maka ruwa. Misi buka atur pamané. Apa nyen makawanan gelah nauhin Paman pang sida tangkil. Ih, ada baos gelah sané patut Paman awang. Nah, kéné nyen Paman, pang sumeket nyen seken dina Paman, nang bangunang paukudan Pamané. Inggih, sida cukup. Né mangkin durus-durus mawacana Ratu Déwagung, mangdané titiang uning napi dados suksma. Pikayunan Palungguh Déwa. Paman. Kenyar kelawaning kenyir. Pamekas nitih pariundukan gelah nunas ajah ditu di pasraman Ampel Gading. Temengané jani maan galah budal ka puri, kéwala sing ja makelo nyen Paman. Ratu Agung, napi mawinan Palungguh Cokor Déwa. Pertama, Palungguh Cokor Déwa polih masadu ajeng, ajeng Ida Ratu. Kalih, Palungguh Cokor Déwa polih macecingak ring palemahan puri. Baru becik pisan Ratu Agung. Sedeng lunga Paman matur kéto, ada panyeroan matur kén gelah. Pang sida gelah tangkil, grip, ada pikayun I Beli Agung mabuat kén gelah, Paman. Nah, Kéwala kéné nyén Paman. Lan iring gelah pang sing kasép gelah tangkil Paman. Nggih, durus, durus, durus. Yan siki suka negawa Ida Hyang Agung. Rening pramanca lan pangawul. Saéka ngulati kasukertan ikanang. Pantes. I déwék lan tegak ini maha pasti kakung sing kotak-kotak demen atiné déwék. Nyén ada wani, nyén mirib ada wani. Yén suba, iaga maan lincah-lincah dini di natar. Né maka cihna nyiriang iaga dadi prekangga dini. Sing ada wani banyak maplincakan gawah-gawah. Sajabaning werda, mula sangkaning pait nyaliné Déwa Bali Agung bakat. Né semeng jani, i déwék lan utusan pang prasida parek tangkil ring linggih Ida Anaké Agung. Pang sing kasép i déwék tangkil, paling rah tangkil. Terus, terus, Ratu Dwagung. Titiang pangabih duit sapa siaga nyanggra ri sapa medal. Nawa, nawa, matur sisip titiang Ratu Agung. Yén inargamayang titiang ri sapa medal paluh Cokor I Déwa. Lan bina sakadi Sang Hyang Candra. Galang apadang paseban duit sakéwanten nénten ngwetuang pati. Maka cihna sutejan Sang Raga Utama makatiangang Palungguh Cokor I Déwa. Durus, durus, mugaos. Sugra matur sisip titiang. Tan nylempas sakadi atur pangabih duit. Menawi ta wénten sarat jagi baosang Palungguh Cokor I Déwa iring pangabih-pangabih duit. Durus mawacana. Sapahin titiang werta adnyanan Cokor I Déwa. Inggih, inggih. Paman. Tan sipi rasa ngayu bagian kayun gelah. Cening awanan. Rih pratiaksa penangkilan Paman Makarwa nganutin pesan Akénkén swadarmaning dadi pepatih. Patuh tekén titah. Nah, kéwala. Donyén paman bes sanget. Lakar muji-muji nyumbungan anggan gelah. Nising mula sangkaning baktin paman. Ngabdabin para janané makejang, ada nadul dingin sastrané maosang. Pira saktin wong sinunggal. Adan kéto, Paman. Nggih, madaging pisan kadi upacaran Palungguh Cokor Déwa. Sampunang banget panjang malih Palungguh Cokor Déwa kayuné inggih gegudi. Niki gumanti swadarman titiang dados pangabdi. Urip titiang pinaka tatakan bakti ring inggih Cokor Déwa. Inggih, Prabu. Kang Yélémpas minakadi atur pangabdi. Punika makasami swadarman titiang ngayah ngabih linggih Cokor Déwa iriki ring puri. Pamekas sané mangkin unteng pikayun duwé nyikiang pangabih duwé nika sané lungsur titiang. Inggih, duli. Paman. Sing lempas cara atur pamané. Apa makawanan gelah? Naokin paman pang sida napak tangkil. Rih aduk pabuat kayun gelah. Nah, kéné, Son. Pang acepok gelah mabebaosan. Penat adin gelah pang sida bareng dini. Ida Hyang. Inggih, mangda nénten kantos ping kalihan Palungguh Cokor Déwa mabaosan, inggih, inggih. Dang becik Ida Hyang parek ring linggih Cokor Déwa. Matur sisip Hyang Agung. Kaping ajeng aksi dumun sembah pangubaktin titiang, pinaka bakti titiang nénten ja purun ring angganing Beli Agung. Adi. Inggih, Beli Agung. Yén buat sembah I Déwa, trima, Beli. Beli Agung, dados nadaksara angganing Beli Agung, ngesengin sikiang titiang mangda pedek tangkil. Napi menawi wénten runtuh pawecanan Beli Agung, sané sandang pundu titiang durus Palungguh Beli Agung mawecana. Adi bagus, I Déwa. Inggih, Beli Agung. Sing lempas buka raos I Déwané. Apa makawinan Beli naukin I Déwa pang sida dini di ajeng. Rih ada pabuat. Baos beli piarepin kapining I Déwa. Niki pamekas. I Déwa nunas ajah ditu di pasraman Ampel Gading. Taki-takining sewaka guna widya. I Déwa malajah masastra, apang sida waket, apang sida telep. Mapan sastra tingalane ngaji, dadi manusa tanpa sastra, patuh I Déwa dadi manusa tanpa guna. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawecanan Beli Agung. Semara wisaya ruang puluking ayusa. Nah, ane jani I Déwa suba makere mayusa 20 tiban. Patut I Déwa mataki-taki ngalih tetagon. Mapan sing kena ben. Bin bani benjul lantas Ida Sang Hyang Pramakawi. Mawali lantas beli kema ka karange wayah. Nyén lakar ngentosin linggih beline. Mula tuah sajabaning I Déwa. I Déwa suba nawang beli nyalanan ane madan Sukla Brahmacari. Mula tuah teken I Déwa beli nyuksrahang jagat Surya Kencana. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawecanan Beli Agung. Sampun, Beli Agung. Mataki-taki mangdane titiang ngentosin linggih Beli Agung. Sakémaon mangdane titiang puput nasajah ring pasraman. Samaliha Ring sampun jangkep alaki rabi, pastika titiang ngiring pikayun Beli Agung. Maturi saja. Inggih, Ratu. Pikayun I Déwa. Nah, kéwala tembangan jani beli matakon piareping kapining I Déwa. Men-men I Déwa suba ngelah tetagona, suba ngelah tunangan. Matur sisip titiang Beli Agung, yén indik tetagon amangkina titiang durung madué, Beli Agung. Sekan I Déwa sing ngelah. Jati, Beli Agung. Bani kono. Purun titiang nénten ngawi-ngawi, Beli Agung. Paman. Iya. Iya, namonto seken baos si Adi. Yén cara paman, kéngkén rasané, nang tegadang paman matur. Inggih, inggih, Ratu Déwa. Niki wau dagating mautama pisan. Sampun makingkinan Palungguh Cokor I Déwa ngayunin indik linggih Ida Hyang Riwekas. Dané mangkin ngiring alon-alonan sang madep nata jagi malinggih ring singasana duwé patut kadampingin antuk anak sané kabaos rabi. Anak istri punika patut pepadat ring linggih Cokor I Déwa. Piuh bala, piuh harta, piuh wewidangan. Anak istri cén sané ngraksa punika sami. Boya wénten tiang watak putrining Tanu Wisya. Dagating Istiwayu nika wau antos ring linggih Cokor I Déwa. Sugra titiang. Mamanah taler titiang mapawatur ring ajeng kadi mangkin. Réning kantos katanggu wisya, atur pangapit duwé sané mangkin. Nugra titiang ilang galah abos-bos. Agung. Nggih. Putrining Tanggu Wisya kéto. Nah. Piuh bala. Nah. Piuh arta brana. Nang tegaring keneh. Pét pradé jangkep Ida Anaké Agung bin bani bin puan. Piuh arta brana kasugihané bakal jangkutin. Masih sing. Piuh wewidangan guminé bakal jangkutin. Masih sing. Nang tegaring keneh-keneh. Inget-ingetan iba. Gumi Tanggu Wisya nyentuh. Uli leluhurné kayang perti sentanané jani. Laran ané majan aji ukit. Yén ada nak bisa sing demenin. Yén ada nak sugih gelitin. Yén ngelah wewidangan lemak, liu ngelah gumi gebuk siatin ané kéto bakal alih. Yén inargamayang i werda. Yén cara kayu kénkén ja kayu lateng. Daya ngusut. Kadi rasa mokin sing ya ada bakal bani. Né kéto jani bakal tatat mai ka puri, bakal pula mai ka puri, amat belog isin puri Surya Kencanané. Ya. Enu cai ngadatang ané suba liwat. Udiang sing. Enu cai ngadatang ané suba liwat. Cai nawang, sinatya utama apa ané ulatina? Men apa? Ulati ané pegat apang dadi nyambung, ulati ané jerat apang dadi embung, ulati ané mamucuk apang dadi masraya nganti kadén tunan. Kadén cai. Sakama-kama Tanggu Wisya bakal musuh tekéning Surya Kencana sing betul. Sing. Duh sing nak mara atur agungé. Yén pikayun agung ditu di Tanggu Wisya kéngkén. Cara atur satuan i werda pusat. Bin pidan ia maseh. Kayu latengé nyak mentik lantas dadi jebaka, dadi sandan, kuala ditu nyén I Werda bakal ngugu, atur Cina Agung. Wah, kuat beci, wah beci. Ledang Koro Déwa mapikayun sané mangkin. Duaning asapunika kawéntenan. Lungsur titiang, icén dumun Ida Yari mapikayun, napi malih pacang ngrereh sané mawasta rabi. Arda Naraswari pacang kanggén kapungkur wekas samaliha masué. Boya ya awarsa, boya ya ataun. Nénten. Kapungkur wekas jagi anggéna Ida Rabi pikayuné. Samaliha titiang matur asapunika ring linggih Cokor Déwa. Tan bina kadi makarya wédangé. Yén ten aduk dumun doyané sareng wédang, sareng gendis, pastika sampun nénten prasida pacang ngrereh rasa sané becik. Inggih, mangkin katur ring linggih Cok. Paman matur. Nang pragatane mundur. Yén kapikayun ban gelah, atur I Paman Agung, atur Paman Werda nak makejang to beneh. Pamekas I Adi. Inggih, inggih. Nyén jajaka buin pidan. Kala ditu yén sanget nyén mamoya, nyén buin ajak gelah matimang wirasa, mula Paman buka ajak kadua. Inggih, inggih, Tuaku. Yéning punika gumanti wantah swadarman titiang. Ngayah ngabih linggih Cokor Déwa tan surud-surud titiang gumanti ngaturang bakti. Inggih, inggih. Pamekas I Déwa Adi. Inggih, Beli Agung. Ni murub suba panomayan I Déwa. Mawali kema ka pasraman Ampel Gading. Nah, sakéwala beli ngidih tekén I Déwa ka pamrajan nunas ica, apang sida rahayu pajalan I Déwa. Inggih, Beli Agung. Yén gumanti asapunika, mogi prasida titiang nagingin pikayun Beli Agung. Taler, titiang lungsur mapamit, Beli Agung, jagi mawali ka pasraman, kasarengin parekan gelah. Paman, matur nuwun. Iring-iring Ida Dwagung Putra. Paman matur nuwun. Inggih, inggih, titiang. Yén kapikayun ban gelah, suba nyerik bebaosan, né bani iringan gelah ka puri, Paman. Inggih, inggih. Palungguh, palungguh Cokor Déwa ring puri, titiang jagi ngiring. Durus, durus, mamargi. Peparuman suba pragat, apa kal tongosin dini? Sajaba bakal ngortaang pisaga né jelék-jelék, ngortaang nyama né jelék-jelék, sing ada duwé lénan gaéné kéto, win. Mai, puri. Mirib suba tuduh Widi. I Agung sing bakal mabesikan kelawan déwék siné Werda. Hah? Dong di peparuman agung, cai ngagah, cai ngetarang. Gumi Jambu Wisia ané suba luung tongosné. Nah, nah, kal tampi waké, Werda. Sakéwala ingetang pesan. Munyin waké, munyin jani suud san cai pasraya kanti tekén I Agung, nah. Turah suba buka kéto. Kéngkén to, Sing dadi ketarang. Sing. Sing dadi gagah. Yén suba sing dadi, lajin bena malaksana, lajin bena nutur ngraos dini di guminé, manipuang pang melah panyambat sara panjak-panjaké. Jani lantas bangké tanem gagah sinah bakal mabo miit. Nahan boné. Nah, bener ba cai ditu, saya tanpa tulang, elah peci itu mang bungut cainé. Yé. Bawak ukudané kayang pepineh né bawak. Kéngkén to. Duweg kéto. Duweg cai to. Gumi jani mula ngalih ané nak duweg, pang ada ngatinin guminé pang nyak melah. Sing cara cai duweg-duweg ciné, duweg-duweg ané melog, duweg panjak. To ané kenehan cilung. Jak pragatan suba dini didian. Nah, kekuat monyet itu kekuat. Jani suba jago maan selah-melah, jani suba jago maan galah-melah. Yén aliang waké, cara ngejuk bé di tengah telakuné. Uli, yén, bang. Yén pang sing, waktu dongé pang sing dengan, ini apa, Bang? Duh, duh, wayang agung ané nawang layu. Nah, Déwa jadi, aduh. Yang magulung-gulungan surya kuning angin ngantek gaul. Yén, yén, sing sang ada mendukung ya, kok. Yén mani, waké ngidang mesti kang bumi ini. Don dadi aku, dadi tiang kasih, dadi ketua PKK. Senepuk apa diulang? Soyo mémék yangé negak nah. Eh, dicoba banyak kok tuh. Eh. Eh. Eh, eh. Biasa, kalau yang nanya kurtus, selendang, selendang, kipak, kipak. Sing boleh ajak kurtus. Wéh, Mak, nyén ngawin Mak tuh. Cek, dia mah kau kenal, nyén meni dia ajak kurtus. Tampil, tampil, centil kéto neké, Mak. Nah, centil. Éngkén, Mak, nyinyi san. Eh, tawang sih. Éngkén. Mih, lantang kéto kan ngomong liang. Gak saking sanget liang gua makané lantang. Men éngkén tuh. Oke. Ada ya raga dini di pasraman Ampel Gading. Ngiringang dani Gusti Ayu. Dini mau tambah satu nunas saja. Sing rajin sastra, kan? Dini mau raga. Saja demek iraga dadi nak luh, mula sepatutné ngisinin déwék ajah-ajah-ajahan. Pang nawang masih raga ngimbangin kén solah beneh kelawan pelih, Mak. Sampun, Mak. Jani ada pin ané ngaé Mak liang ada. Apa to? Pondok sisiané di pasraman. Liu ané bajang truna, ané bajang-bajang, cek cekek cekek cekek. Kéné apa pada ada cara Mak? Méh, méh, tenang. Ané truna-truna masih patuh kéto, bagus bagus mekepluk. Méh, sepan kesal orang bagus. Menéngkén seléra mboké. Oh, nyak cara bapaké di bucu yang kacamata to, Mak. Aduh, ganteng to sing, Mak. Ya, nulak, sing apa? Tuh. Ada di cucu to. Nih, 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 tuh. Tinggal rempak to. Tahu. Ané kéto-kéto, Bang. Tujuané jadi nak kéto malam kau. Ané kéto, Del. Buka, Del. Jadi bucu di dori, Del. Apa nih, Long, to? Oh, belum. Kedas, mau bilang tuh nih. Sangkal teka dulu kan panggilan celing nih. Dora. Buka. Kau mau irit? Sing mau nyang sangko. Bebas, kau lagi ya, oh. Das, oh. Nek kéto selérané. Udah tiang demit to. Ini bisa demit. Kutu sing bangun hidup ditu. Aduh, minta ada kumis di jember, Del. Tuh, Del. Yén dongan bosan kumisné, 3 hari, kok waé sing kena pulas, oh. Wéh, cek tanah ngitung wani, nongén. Gusti Ayu né to téh, selagajan belajar. Koté, ya ngorta Gusti Ayu cek mula selak pesan dadi belajar. Duéné yang nginep apa cari bunga, megarang makejang. Soroh tamu lilingan, soroh kupu-kupu, jangan makan di manuda, dagang tinggal, terpisah sari di bunga. Wéh, Mbok, mau duda apa ngalih bunga? Ija ada duda ngalih bunga. Ini ada sing nawang unduk nih. Aduh, duda ngalih bunga. Bunga apa? Bunga apa? Bunga indah. Bunga ita? Ita apa? Bunga ita. Itai. Ah, sing dadi ngorang kéto. Tawang Mbok. Kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Gusti Ayu éngkén ja cara prangka mireng Ida Déwa Agung. Apa